Эмекена Лухун Кинигер Уснерага, Болер, Тенчат Осисеттуан Бирсаллах, Атутулувуд Бассейн, Уссаллах, Атахарбах, Турка Кирен, Сабулувуда. Билигам Бу Бассейн, Сергитига, Юлилер Саваландулер. Отчетағы кемге тымны ұрайығыр бассейн тұтылуыда республика үрдінен ұлықан солталаға, екетінші 13 сыллаққа бұ бассейн қарбақ тұрыққа керен үлетін тоқтап ұттара. Онтан білген манна ұлыс жағылтата, онна көміз қостыру тәлттелер өйбілерінен өрімен үлеті ұтылылар. Әрді манна ұғылыртын сағылан, ағам састақ жаңғы тие сылжалыра. Бұ бассейн спорт өріттерегір әлбәқ әдер кәскерлік спортсменлері етен тағарбыда. Обслуживали, мы его готовили, он у нас работал, сколько мы могли. Ну, конечно, он пришел в пригодность, потому что здесь такая вещь существует, как вот это перепад температуры, влажность, сырость, потом вентиляция, это все, надо, чтобы оно работало по-нормальному, это пришло в непригодность, и бассейн начал частично разрушаться. Себезге болас ағылын индине бұ бассейны индигер золота тәрілтеті бас білерді. Ол кәнеттен үйректіген управленеті бәйдігер ұлымыта. Білеген манна армен қатшықтымы тәпетнесті ақтәрілті өрімен үлетін ұйтасыл жар. Баратын саңаттан көтірен спортивны салаты ғартие оларды ақтақтар. Саңа кафил моста істені евро стандартқа петтер материалларынан ұңыроллар. Они вот, ребята, все меняют, все тут делают, потому что уже все пришло, ну, и система отопления никудышная, и электричество, и санузлы все никудышные, душевые, раздевалки, туалеты, сама чаша, сама крыша. Ну, все уже надо делать по-нормальному. Эрдеманна үлілей сылджавыт харбаңы әрчиячилары суық болан, саңа үлігет көрдюр сорук турар. Бұ әрмәрілігі барда бүттігіна бұйыл күгін бұл анна, онды құтып еллах, сабыссағылы тұтула, басейін тұлықтақ, ал кәнеттен бұл анна, олар әрі болмаққа, үснәрі ұлықтақтара бұры сылджар кіқтынақтыра. Артур Старастин, Сақа телевидениеті, Әмекен Ұлуға.